Helo, enw fi di Beth a dwi yma yng Ngwobra'r Baftas 2022. 8 mis bron iawn yn ystod babi, felly ia, mae'n brofiad. Mor hapus i fod yma, dwi wedi bod i Baftas o'r blaen. Mor wych gweld cynifer o bobl yma hyn o enwau mawr hefyd, sawl categori diddorol iawn. Mae yna gymaint di bod, ti'n bod, ni wedi ffilmio rwan dros 30 ohonyn nhw. Dwi wedi bod i bob math o lefydd, dwi wedi Efrog Newydd, as Matthew Rhys. Lot fawr o raglenni Cymraeg, a fi'n prowd iawn o hynna, mae rai fi weid. Mwy na das y taffs, ni'n mynd i fod yn gwahodd celebs o tu allan i Gymru i ddod i Gymru i drio chwalu unrhyw ystrydebau maen nhw'n meddwl am Gymru. Di ffilmio efo Gemma, mi nath i ddod i'r Steddfod Tregaron. Nes o Strictly yn mynd i fod yn gwneud â hefyd. Dwi'n gwybod mor excited yn caru Strictly. Dwi'n o'r Apprentice, sef Ryan Mark Parsons. Wel, ni'n mor prowd, ni'n croesi popeth dros Elin Fflur a sgwrsio Llais. Y gyfres nesa yma, wel mae gennym ni Chris Flamebaster sydd wedi gwybod i cael ei enwebu hefyd yn y categori cyflwynydd. Bach o densiwn heno. Bach o densiwn fi a Chris ar y fan. Luca Bish hefyd o Love Island, so celebs, reality, ser go iawn, a dwi jyst yn hapus i fod yn rhan ohono fo. Mae Bafta mor bwysig fi'n meddwl, mae diwydiant ffilm a theledu yng Nghymru yn mynd o nerth i nerth. Dwi'n gobeithio heno bydd yr holl enwebiadau yn profi bod Cymru yn le gwych i weithio o ran y diwydiant ffilm.